Nshuti bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, turaramukije twongera tubaha ikaze. Umushikiranganji w'amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka, Ibrahim Uwizeyimana, hamagarira abegwa n'igisata c'amasoko ntanganguvu n'isuku ry'ibanze kugira uruhara runini mu guteza imbere no gukomeza ico gisata c'amazi meza, bisunze umugambi mukuru w'iterambere w'igihugu PND 2027 n'amahangiro y'iterambere rirama. Ivyo vyashikijwe kuri uwa kabiri, igenekerezo rya 13 Ndamukiza 2021, i Gitega, mu nama yari yatunganijwe kubegwa n'igisata c'amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka, mu ntumbero yo kurabira hamwe aho ivyo bari bumvikanye mu nama ya mbere mu bijanye n'uruhara rw'ico gisata mw'ishirwa mu ngiro ry'umugambi wa leta PND bigeze. Iyo nama ikaba yari yatumiwemwo ba buramatari, abayobozi bo mu bushikiranganji bw'amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka, abafata mu mugongo mu buhinga no mu buryo bw'amafaranga ico gisata c'amazi meza n'isuku ry'ibanze, hamwe n'abahuzabikorwa b'intara muri ico gisata nyene. Umushikiranganji yahamagariye abafasha muri ico gisata bose kongera inguvu mu guteza imbere ico gisata. Iyo nama yaranzwe n'ibibazo vyo gutanga umuco n'intererano kugira ngo bakomeze intwaro ibereye muri ico gisata c'amazi n'isuku ry'ibanze. Ko kw'imyaka 3 iheze yagiye itanga uburyo bwinshi cyane, burya buryo twita ya mafaranga tuvuga budget national. Yatanze amafaranga menshi, hama umwaka ukurikira yongerako. Byumvikana ko twarateye intambwe cyane muri ico gisata. Hanyuma ariko abadufasha bo byagiye bisubira inyuma. Uyu munsi rero twari kwirimbura uko ibikorwa biriko biragenda, na cane cane no guhimiriza abadufasha kugira ngo bongere urutoke, bagwize uburyo, kugira abenegihugu, mw'ihangiro igihugu cyacu dufise ko abenegihugu bose boronka amazi bitabagoye, kugira ngo aho bukera mu 2027 abenegihugu bazobe bafise amazi meza. Muri rusangi biriko bigenda neza, ariko akazi karacahari. Nk'uko kandi tugirirwa ubuntu, amazi akaba ari amazi ava mu gihugu cyacu c'u Burundi, igikenewe kugira ngo turabe ukuntu tuyaronsa abenegihugu. Ivyo navyo birumvikana ko ari ibintu bisaba uburyo, bisaba kandi gufashanya n'aba badufasha muri ico gisata. Muri rusangi twashimye, twongera kandi dutera akamo, kuko twari turi kumwe n'abarongoye intara z'igihugu cyacu c'u Burundi, aburamatari abatashoboye gushika barungitse ivyababa vyabo, ababaserukira, kugira ngo ibiriko birakorwa mu ntara, ibiriko birakorwa mu gihugu, babifate babone ko ari ivyabo. Hama twese twigishanye, twigishe nabo badufashe kwigisha abenegihugu ko babona ko ari iterambere ryabo ririko rirabashwaramwo. Inama yasozerewe no gutanga urupapuro rw'iteka kw'ishirahamwe UNICEF Burundi, hamwe n'impapuro zibiri zo gushimira amashirahamwe abiri, World Vision na AVEDEC Burundi, mu ruhara bagize mu gushigikira ubushikiranganji muri ico gisata c'amazi meza n'isuku ry'ibanze. Uretse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.